Huriani Tuhatta, borngin ujuna holomi dope, di pamasa Tuhatta halonganga bolon, di barita haluaon nasian ibana. Sogot di buha-buha ijuk di hari minggui, di ida si Maria do nang rumar tanomani, dang disibe Tuhan Yesus, nunga hehe ibana siani, nunga talu hamateani, ido nagabi unok ni haporsiota. Di baheni jalo hamu mata bisiak kami. Selamat Paskah nunga hehe Kristus talu hamateani. Selamat Paskah nunga hehe Kristus nunga talu hamateani. Di baheni marlas niroha mahita mangendehon nunga hehe Kristusi. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni Tuhan di purbadia, na Tuhan palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, tutudo ibana hehe, mar ia jalamarulop-ulop mahita disi. Batu na binolokon ni akka pade bagasi, nunga gabi batu parsuhi. Ia batu na binolokon ni akka pade bagasi, apala ido gabe batu parsuhi-suhi manang partunggul. Pinamasani Tuhan doi, jala halongangat doi di ida matana, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatamdo, ikom manaok kami jalamate rap Tuhan Yesus Kristus, asarap hami doho ibana Tuha sangapon, separohai mahami, asauduk kami tolomo ni roham, jalahot hami dihaporsiaon nature, asatoktong makirim dihaheheon doho tasangapon, sugut sila oleh honom mutuak kana porsea diho. Amen. Maret de mahita.
Di pertangyangan buha-buha ijukon, rikoddo rimang-rimangota dingui bagasar rohata, ahado pakorhon ni haheheon ni Tuhan Yesusi dingoluta. Jujukdo daksadalan haporsiauta do pos ni rohata. Halak na porsea tu debata, jujukdo sipata dak pos rohana dipangatur ni debata dingoluna. Kami dihaheon ni Tuhani, ido na paringgas rohanami martangian, ketindakon na persiapan. Pasahap pelean nami lumobi mamelehon diri nami tu debata. Digodang niaka parukilon doho akka bencana alam jo basapar pudion, iman na paingotok kita, pabona subui sirak kita sian asi ni rohani debata. Anggiat masa luhut na hita lamar pos ni roha tu ibana, patutoru diri, tutoru ni tangan ni debata nagugui. Ale Tuhan, urupi mahami, asa postitutu rohanami tuho, naung manaluhon hamateani, tukdo huasom patukon saluhut narikot ingulunami. Naing masongon simartai hita, dalam takas panadaon di Tuhan Yesus, nukosa dipahehe selasarus yan hamateani, dukta boto na diibana do haheheon dohot hanguluani, lam ganda hiras nirohata, lau mangului ibana. Marhite haheoni ale Tuhan Yesus, lamun teganda mangap kirimon nami, sude naniula nami gabe di bagasan pakirimon, jala gabe tau pasangapon guarmu. Marede hita. Hata ni debata epistol di pertangyangan buha-buha ijukon, di enet sian Matius 20 lalu, mamuka mesan ayat na perjulu 1 ayat na pasapuluhon, tajahama masih kasori. Alai di buha-buha ijuk, diari perjulu duk salpu sabati, Roma si Maria Magdalena, dohot si Maria Nasada, manikir tanomani. Alai nunga masa lalo nagugo, ai tuat do suru-suruan di Tuhan sian banua gijang, jala du sahat, digulang mabatui, laus hudul di atasna. Alai songon hilap dorupana idaon, sak-sak doulusna songon hapur. Jadi akal dot-dot maparjagai di bahen biar rohana sida, hirana matedo. Alai ni na suru-suruani mamadok paropuani, unak kamu mabiar, ai huboto diluli hamudo Yesus, naung dipersilakon. Dang dison ibana, ai nung ngahehe ibana, songon nanidok nahian, pajonok hamuma, ida hamuma inganan hapeahan nai. Hatop mahamulau tuak kasisiani pabuahon, naung hehe ibana sian namate, jadi joluan na dohamu tu Galilea, disima idamuna ibana, nunga hopabuai tuhamu. Dungi hatop manasida laos yang tanomani, mabiar huhutlah situtu rohana sida, marlojong donasida lau mangarita hosa, tuaka sisian. Disima roh Yesus mendapaton nasida ni nama, dame madihamu, dungi di pajonok nasida ma, di haul mapatna, huhut manukap tujulona.
Jadi didok Yesus matu nasida, unang hamu mabiar, laho mahamu mandokon aka anggiku tu Galilea, disima idaun nasida au. Ido sahat niturupuki, martua mana tumangihon hatan di debata, jala naupiopsa. Amin. Mari dehita. Roha, ima na mangaramoti aka ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salhuna manginang. Selamat hari Paskah madihita salhuna. Hatani debata nasahat tuhita di parpungota di manoguton di buah-buah ijuk natapuka di bahasa Tikion ima na nienet sian buku Yohanes bidu 20 nama muka sian ayat 24 sahat rodi ayat 30 sada. Tapai utih ma di bagas rohata hujaha matuhita songonom ma di dok disi odo hatani Jehovah tuhita saluhuna. Dohot si Thomas gabe porsea. Ala yang go si Thomas sada sian nasa 12 namar guar liduat dang rap dohot nasida dinaroi Yesus. Gabi dedo akka dongan nasi siama tu ibana. Nunga huidahami Tuhani. Alai dia lusi nasida ma. Na sotupa porsea au molo so huida di tangan nai bogas nilabangi. Laos di jama jari-jariku bogas nilabangi. Jala ia so di jama tangaku adorarani. Dung salpu walu worngin punguma muse aka sisiani di bagasan rap dohok si Thomas dungi Roma Yesus dina sordaki aka pitu jong tutonga-tonga nasida di dokma dame madihamu dungi di dokma tu si Thomas buat tuo jari-jari mi jala ida ma tangaku surdukum ma tangami majama adoraku unang ganggu roham, saya porsea maho. Gabe ni nasi Thomas mangalusi ibana. Tuhaku jala di bataku. Jadi didok Yesus matu ibana. Ala didaho au ubahen nagabe porsea ho. Martua ma akana porsea ati pe so diida. Gurang dobe tada akana asing napi natupani Yesus di jolo niaka sisiana.
aka naso sinurat di bukuon, alai ubahen na sinurat akaon asa porsea hamu, Yesus Kristus, Yesus do Kristus anak ni debata, jala asahamu akan aporseai dapotan hanguluan marhite-hite goarna. Ido yang go sahakna. Amang inang kadongan na hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Na jutar roha molo soporsea dongan di hatata. Jala na jutar roha molo soporsea manang dang bui haposat tong diri niba tuaka pangulau do aka pangarange na bui daun yakadongan nang hita sama saluhuna. Nah, ido bahe sahak ma berita na mama kuling hita di parpunguata di bagasa tikion. Terjemu bima molo tahu ni di bagas rohata tarjalo rohata doate aka tuntutan zaman waingon. Toho manang sotoho nadidok ni akadongan ikonadong do pembuktian. Dang bui holan sebatas porsea. Dang bui holas sebatas idoate. Tohome HP so dida. HP so disulukiti dope hasitongan na pinasa ni dongani. Nah, amang inang songonima hata ni debata na sahatu ita di manuguton. Barita haheon ni Tuhata Yesus Kristus nabi naritahon ni akasisian nai. Maul do tarjalo jala maul do masuk utuk-utuk. Nasohea masa jala nasohea terbayakon manangisebe. Sahak tu sisian ni Kristus na 12 pe ati naung liling marasaur rap do Yesus tong dang siak di rohana taringok tu bentuk proses haheheon ni Yesus Kristus di partikian nani ado pandasida. Nah, alanido marhite turbukon ati tungso terbayak kok kita ati tungso siak di pikirata ati tungso siak di bagas rohata sude aka perdalan manang sude aka proses haheon ni Yesus Kristus nabi naritahon na sah di bigita satikyo tuhita alai yang go sahalion di dokto jala di pakuling do hita paingot-ingotok kita songo Yesus Kristus na paingoto nakasisian nei nama doktu hita sada halonga bolod do na di maritahon ya kasisian nei na sohea siat gawe siat na sohea masa gawe masa ido na di hati dakot tu hita marhite ayat 25 on nunga huida hami Tuhani ninda kami telah melihat Tuhan kami sudah melihat Tuhan tutu amang inang molo naung takas do jala molo naung diida do Tuhani oma sada berita las niroha di hita oma sada berita na mangarahok kita salhuna na marlapatan mai kebangkitan Yesus adalah titik awal pemulihan dan pembaharuan kehidupan kita umat manusia. Titik awal dari seluruh pembaharuan. Hai baruon nabi naini debata, tuhita akan aporsea di ibana. Ala odo habor hatota, nama bonai salhuna panakasio di haporsiota parningo Yesus na humokopita. Atong oma baritai. Jala berita nada diberitahu tuhita di bawah satikyon. Bukan hanya sebatas cerita. Dada hola sebatas turi-turian. Alai nunga gabe sada pengalaman na arga. Alai nunga gabe sada pengalaman na khusus di hita. Perjumpaan pribadi songon nani alaman ni akasisianna. Ala nunga sada perjumpaan pribadi malang sada perjumpaan na arga. Tentu jagao don. Jala luaso doon asa o turus
manggurga dohot pabor hato kita, maka tidak ko tua kadong tanah asing. Naung taida Yesus hehe dinguluta. Nah, amang inang nak kita salu na kadongan na hinaholongan di bagasan guar nito hatta Yesus Kristus. Ati tung naung godang barita dohot panidangyon naung binege ni aka sisiat dohot aka naung binaritahon ni aka sisiat tua kana asing. Sada barita na umaltong nasaha tui tadi bagasa tikyon na madok. Say marna labak do partubuni hapor seaon ni sasahalak. Dang boy termagira manang bang boy pitor. Arong dongan boy terprosea. Alai to ikot boy do tong berengota. Ikot boy do tong idaota. Dongan nangit-nangit asa boy prosea. Isay may ima si Thomas. Songon na didot tuhita di bagasa tikyon. Songon na labak do haporsyon na di Jesusi. Jala pola gabe patubu juk ni roha. Dihita ka na wajah baritaon. Nang songon ni dia kasisian na. Alay asing do. Songon pabahenan. Nabi na ni Jesus. Bang ngadopi sisian na nasa daun. Si Thomason. Ati tung naung godang barita na di hati dakon ya kadongan nasisia di ibana na binegena. Pola soprosea di ibana. Ido bahain di dok di ayat 25 songon nau tajaha naking doh songon nau tapayutiu naking amanginang nama dok na so tupa porsea au molo so wida tanganna. Na so tupa porsea au molo so hutio bogas nilabangi. Molo so hujama bogas nilabang ni tangan nai. Laos molo so dijama jari-jariku bogas nilabang ni. Aku harus menjama, aku harus memegang dan aku harus melihat bekas paku yang ada di tangannya. Oma, sada proses ketidakpercayaan, ketidakmauan. Ala nunga, sai dirajai syarat-syarat na mutlak ikon hubereng. Iko kutiop, ikon idaoku, iko kubukti hojo, tersongoni mamanginang. Nah, oma syarat na manudati hapor siaon ni si Thomas tu Yesus. Oma sada barita na umaul taida manginang, jala oma na jojo tarida di tonga-tonga ni nasa parnguluot ton. Sekalipun seseorang boleh mengatakan aku percaya di dalam kesaksian imannya, di gereja dalam ibadah kepada Yesus Kristus, dia katakan demikian. Tetapi kerap dalam hidup sehari-hari kita sering dihadapi pada situasi di mana kita tidak percaya dengan Yesus yang bangkit, Yesus yang punya kuasa. Alai molo tabering di trupukona manginang, justru ada nama betar berita si Thomas. Dia madohonotai. Ay molo suarong jolma na ulo mengaku kata niba. Molo suarong dongan marang molo adong dongan nama mereng marang na naung maka tidak ko do naung mamereng panidang yoni. Alay apala suaru. Bodo petar jalo rohana panidang yoni manang hatai. Ulo de jujut tidak madok tua kadongatei. Betul maho si Thomas. Betul maho si Thomas ala soporsea. Ala saya dibayar do keras kepalanya, ala dibayar do rohanai, do pembuktian nih. Asabui tarjalo rohana. Tetapi hari ini, kali ini, kini dan di sini oleh firman Tuhan yang menyapa kita. Amang inang dot akadongan na hidaholongan. Di barita hodo tuhita sadarion. Di barita hodo tuhita di bagasa tikyon nama dok. Sada totanga do dihita molo saya tapamal maol haporsiota di Yesus Kristus Tuhan. Sada totanga do dihita molo saya tasudati rohaton mangului asa porsia di Yesus ati tung naung gudang tahilala do naung tabereng. Pangulaun ni Yesus na mangurupi na manunggu-nunggu doh naung masuk-masuk ngulut tahun. Jala ido na taida jo do hita songoni
Nunga tadai aka pasu-pasu ni debata. Nunga di leot tu hita hamalumo sian aka parsahiton na posa. Jala di palua do hita sian aka mara. Di taruhot do hita sian aka inganat tabi. Sian luak tabi. Sian hutat tabi. Sahat tu Jakartao di pangarat tuanon. Gabe jolma manang sahalak nahasea di inganat tao di luak taon. Alai jok do hita nama dok. Hira suada Tuhani mangula di ngulut tahun. Saya tak tuntut dobe Tuhani. Saya tak pangido dobe tu Tuhani bukti-bukti na asing asa baru ma porsea hita di ibana. Nah, amang inang nak kita saluhuna di ayat 25 so naun taida naking didok ikut jolo huida harus dilihat dulu ninna si Thomas. Barani do ibana madok songoni. Barani do ibana madok di bagasan parangi manang hadirion na. Nama do na soporsea ibana di Jesus molo so di ida ibana. Jesus isa diri bohi tu bohi. Nah, nanaing dohonon na tuhita di bagasa tikyo na manginang. Marita turbukon, ima. Jepek dohonoku, talu do parbinigiat di bain. Parnidaan. Itu budaya kita sekarang. Budaya melihat. Tidak cukup hanya untuk mendengar. Dan cukup molohola sebatas binege. Atik pe. Torok jolma. Nang madok on. Tohodo. Alai moloso di bereng hiraso. Tohodo jadina. Manang ujungna. Nah. Amang inang nak kita saluhna. Laos di payutiu musee udukna. Didok di ayat 20 onomi. Nama dok tuhita. Tuaka parangi nasi songonima, roh Yesus. Tuaka parangi nasi songonima, dipajupa ko Yesus dirina, lao pa dimudimutos saluhna, parrohao jolma nasi songoni. Rodo Yesus pa dimudimutur rohani, akasisian netar lumubi si Thomas. Ido bahen molo tabereng naking di ayat 20 nomi. Alai rodo Jesus pataridaho dirina tuaka sisian nai. Marhite hatana nama dok. Dame ma dihamuninna. Odo narumiko di ngulut tahun. Odo nariko di pikirata dok di roata. Adang terbaik kita mangatusi dok mangalapati dok majakon hatani debata sabuah-buana pe jagonia kaparjamita. Molo so dibuhai marhite. Dame ni debata na sumurung sian saluhut akaro hadok pikiran molo so tajako ni molo so tauho ni labo apa ini namang inang hajago ni kaparjamitai molo so dibuka marhite sian dame ni debata dang tarabai kita porsea di saluh naka barita nabi narita honna. Nah ala tung macari kok do dame nabi nasaha ni Jesus ido na taha porseai jala ido na mangojar hita nama dok. Ia hata ni debata, jala ia haroro ni debata tu hita, lao mabuat dame do. Ido tujuanna, jala ido sakana, dame ido na yang lehononna. Ido na binuan di Jesus tua kasisian nai, na tongon martabuni, makurung dirina di sada ruangan, di sada inganan, alani mabiar marsak ganggu rohana. Di pangaleleo dohot di hasusogoni, aka halak rom. Dohot akalak Jahudi nanaing mamusana sida songo didok di ayat 10 sia. Dame ido narumikot dihita. Asa manang songo dia pe kana masa na ta adobi di nguluton molo di bagasan ketentramat dohita dang terbaik kita be margeser sian aka haulio dot hadinggaran hadamion napi nasahan di debata di ngulute. Asa hatana do napi nasahan na itong na pinasaha na tuhita na pungu di madogok niaryo di buah-buah ijukon. Asa hata ni Jesus do na pinasaha na isong na pinasaha na tuak kasisian na pinasaha na asa pada mehok kita. Asa unang ganggu berohata. Asa unang marsak behita. Jala asa unang biar be di bagas rohata. Atik tung songo dia aka isu-isu nuaeng nama dok. Bah nga tadi dabe aka tanda-tanda resesi ekonomi di negara tahun. Nah, amang inang nak kita saluhuna di ayat 27 Roma Yesus. Jala di dok ma tu sisian ne tarlumubi ma tu si Thomas nama dok buat tu so jari-jari mi.
idama tangakuninna. Sada berita nama bayan gabe sada hal na patubu panol soliomon molo sanga pala soni di Jesus di si Tomasi. Itor dia hurua si Tomason. Itor dia hurua itamanginang. Dia ada pun itu hani. Alai ati tungso isehita dia ada pun itu hani. Sadario di dok narodo Jesus jala di leho do akan narikot di hita songon narikot di si Thomas asa porsea ibana. Jala ido tong bayanon di Jesus tu hita. Di leho do akan narikot di hita asa porsea hita tu ibana songon debata nasun gogo jala debata namarhuaso di hamatiani. Pataridahon halongangani, pataridahon burjuni rohana, pataridahon holong ni rohana dihita kasisianna, dihita akan hinokokna. Jala namar lapata mai molo didok buat tu so jari-jarimi, jala ida matangaku ninna. Sabar do Jesus di si Thomas, jala sabar do Jesus tong dihita saluhna. Dia judo si Thomas, dielek do ibana. Dang pitor gabe jut rohani Jesus tu si Thomas molo tumpe songon namaol tubuh haporsion ni si Thomas. Jala dipanggilekon ni Jesus tarida do holong dot halap bohon ni Jesus makokop merangkul si Thomas. Jala nangek do ditugu-tugu ibana asa porsea di Jesus. Dileho do sudia kana rikoti asa patudoh dirina. Saha tu pajupang buhi tu buhi. Asa sianima disuruh tuhata tu hita salu namanginang. Na sayolo do jupak kita di tonga-tonga niaka keluarga nang di tonga-tonga ni parsaurata di huriata. Unang pitor hato atau pita juk rohata memereng kadongata molo. Maol prosia di hatata. Atong dia madalan nasa bui prosia dongata buktihon. Ikota buktihon do haporsiota jala ikota pataridahon do hapar bui ni haporsiota. Unang tahurung, unang tahadang-hadangi haporsiota manang rohata lau maka tidak kon haporsiota. Marhite parange haburjota, marhite hadenggano ning dohot uli ning uluton, marhite parbui ni haporsiota asa bui sudi akadong atay madai dohot manada na Jesus do natahanguluhod di bagasan nguluta siganupari. Nah, asa sianima taida dung di pataridahod Jesus bohi tu bohi dirina tu si Thomas gabe porsea ba? Si Thomas di Jesus. Gabe marsinggang ma di dapoto ma Jesus laos di dok ma songon naung di dok nakinga manginang. Ale tuhaku, ale debataku ninna. Nah, perjumpaan pribadi yang sungguh luar biasa, perjumpaan iman yang sungguh memulihkan dan menguatkan iman. Ido na tahrikoton. Ay ganupari ganut tokin tung macari kokdo. Tapa uli-uli haporsiota. Bahasa dohono ikor rikot tapa uli-uli haporsiota manginang. Ala ganupari dotong Senin sampai Sabtu kita menghadapi berbagai-bagai tantangan nama baik juk rohata hira suadong debata ala niaka persoalan nasa itu terus mangaroro hita keluargata pangulauta nang pribadita. Nah, ale tuhaku jala debataku omas ada pengakuan yang sungguh menguatkan iman kita. Jala ido na dibaritahon lewat kesaksian riwayat hidup dari Thomas itu sendiri. Oleh imannya yang telah dipulihkan, yang kembali telah dikuatkan oleh Tuhan. Hingga pada akhirnya Thomas menjadi seorang murid Kristus dari antara murid-murid yang lain yang menjadi perintis pekabaran Injil. Perintis pekabaran berita sukacita kepada orang-orang lain, terkhusus dia memberitakan Injil sampai ke Turki, sampai ke Irak, Iran, sampai ke India Selatan. Laos disima ibana mate, dibunuh orang-orang yang menolak Injil Kristus itu sendiri. Dia mati demi Kristus, dia mati demi Injil. Jala imana arga na dibaritaho taringo tu parbue ni haporsion ni si Thomas. Nah so porsea gabe, porsea dari orang yang berkecil hati menjadi orang yang berbulat hati untuk Kristus. Nah
di ayat 20 sia, oma sada pangaripunan natuk mabayan gabe sada jaminan asa pos rohata. Di tuhata na totong manariho nguluta dohot na mangaramoti haporsiota manginang. Imana di dokna martua ma akan haporsea atipe soni ida. Oma jaminan. Odo na tapaima. Jala odo hagugo dihita na paborhato kita mamereng. Nunga dilehot debata garansi dihita. Jala nunga di jamitot debata nguluton marhite Yesus Kristus naung hehe humokopita. Sekalipun kita bisa saja sulit untuk percaya di mana keadaan membuat kita seolah-olah seperti seorang ateis di zaman sekarang ini. Karena hidup kita sering terperangkap pada kenyataan-kenyataan yang masuk akal terus. Gabe mau kita percaya di Yesus. Nah, alai taingok manginang, nama ngarsahi tuhata dohita molo, ganggu rohata di Yesus tuhatai. Jala, taida mamuse, keraguan-raguan, manang kekhawatiran, napi nakeni sibulis doi. Manigai haporsiota dohot na manigai huasoni debata na yang mangula di ngulut tahun. Keraguan-raguan manang nasa holso na roh di bagasan pikiran na ngulut tahun. Ima ikko beidauta dang gabe tabaneang persoalan molo soporsia iba di Tuhani. Gariada tabarudut do tabado boba pikiran. Jala balik sa di dok justru gabe hama mago do dihita. Molo tadok soporsia hita di Yesus manang molo tadok jolo huida majo jolo tihom majo jolo husulikiti majo manang jolo hubine ereng majo. Nah panipuli di hita di turpuko na manginang asalam tabba haporsiota marnida hayoni Yesus natuk bu hilalota di nguluton di dok matu hita asa unang mata pangasahon ola pikirata na mangulun soala gugu soala pikiran, las buhabe tibunya ke persikolata, las buhabe tibunya ke intelektual ta manang ka pengalaman pribadi ta. Tapangasaho mahatani debata, ay hatani debata do, songon na didok natuhita di bahasa tikun natuk pada mehor rohata do natuk pataridahon wasona mangurupi nguluta. Jala hatani debata do, na nilehon natuhita nang tarsurat di bibil tei songot tada parjupangata di Tuhani. Alani unang maniang rohata mamereng hatani debata do mabegi hatani debata nau saha dihita alaido songot dalan di debata mabay nasa pajupang ibana rap dohotita ai dang jolo iko binereng asa porsia hita di Tuhani jala dang jolo iko binereng asa porsia iba na mangula do Tuhani di ulun ibon asa a porsia onido na dilehon na tuhita asa mangurupi hita disudiakah hamaulon di nguluton. Sebab iman itu tidak harus dibuktikan, tetapi iman itulah yang membuktikan. Tapake maha porsiautai dada asalau si bukti honoton alai ikon si haporsia honoton do jala ikon hilalau toldi. Sebab iman itu bukan untuk dibuktikan tetapi untuk dirasakan, untuk dinikmati kuasanya. Asa bui berengota songo dia do debata laho pamonako kita. Iman itu bukan untuk diselidiki melainkan untuk dinikmati bagaimana Tuhan bekerja dalam hidup kita. Meskipun belum sepenuhnya kita dapat dengan sempurna melihat bagaimana Tuhan bekerja untuk menolong kehidupan kita. Tuhan senantiasa bekerja kepada kita dan Tuhan tetap berkarya bagi hidup kita. Mangula dorotong Tuhani dihita asa margangaleho gogo dihita na pataridahon ima huasona natuk pamonako kita ima hahomion ni debata do nat ikon si haporsia honota hahomionido madok na sodung binege jala na sodung ni idani mata jala na sodung hehe di pikiran dia kana maka holong ibana patu pau ni debata doi natakas ulo maka porsia ibana asa martua mamanangisi na porsia atipe so diida amin martang yang mahita
Mauliate ma hupasahat rohanami di hole Tuhan nunga dilehok ko hatam paingotok kami. Marnida sudia ka hamolon dingulu nang pikiran namion. Na jotu pangasaho kami gabe manudati haporsion nami marnida huasom na tu bangurupi kami do pamona kongulu namion. Atong Tuhan. Urupi mahami songon hole Tuhan na mangurupi si Thomas si siami. Di bagasan halaboho dot holong ni rohami totong dole Tuhan ganup pari ganup tiki dohot di ganup inganan di topot to dohami Tuhan lau mabubut nasa ganggu ni roha di siak kami asabui tiur hami mangituk ko Tuhan atong ima bainomu Tuhan di hami jala pataridaho mele Tuhan jala homa totong nama jama roha do pikiran namion asa di bagasat toruk ni roha mi dao sinaka gijang ni roha dao sinaka pangalaho na manudati haporsion nami diho doho dihuasom nanaing bainomu Tuhami marhite sakka na uli di ngulu nami di sakka na dinggan nanaing bainomu Tuhami Tuhan atong Tuhan tiur maroha nami porsia mahami diho Tuhan jalaima bainon nami le Tuhan di ngulu nami marhite iko buktihon nami haporsion nami mararopo nakadongan nami na sa ulo porsia dope diho Tuhan na adong di humaliang nami asal martabata bale Tuhan torok niya ka jolma na manadaho jalala martabata bale Tuhan ka torok ni jolma na madai holong ni rohami marhite hami nani surum di tonga ni perngulun nami nang di portibion ma patadahon ali Tuhan parbu ini haporsion nami marhite parangi haburjo dot halabohon nang holong ni rohanami disudiakan nang nilehomu Tuhami Tuhan. Atong Tuhan jaloma tangiang namion, totong madibagasan pangaramotomu hami, totong madibagasan las ni rohami saluhuna. Jala hehe mahaporsion nami Tuhan, dungo mahami, jala totong mamarsangak guarmu marihiti saluna nasa pangulon nami. Mangasahon Kristus Yesus Tuhan sihok ngulu nami, martangia kami Tuho. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita sia bukwede nomor 10 sada ayat sada dohot udukna.
Betang jong-jong, na stay do maya na mga dua. Tatangya koma peliata naung tapasaha tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhu si leho-leho na dingga, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasaha tami masya na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asa huparhasia kami pelianon pati bulhon. Harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rakmeta madok di tangyang hatau patai alea manami. Alea manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajaumu. Saya saat malawani roham di Banua Tongo songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluas siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Aihodo napuna harajaon. Doho tagogoon. Rodia sangapo di saleleng ni lelengna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar hom madamena tu todim. Amin.